Видеосердынан эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Госдума бастыгағы тыгар обсыстыванной сердерге коронавирусу утары бүгіні ылбыты, бейтер үйелді сылжыбыты тоғылыр QR-кодтақ сертификаты келлері туғынан барабытылыстыва сақонын барылын ылыннылар. Білетені тәқайбары культура тәрәхіннергер, объекттерге, ахалғы тәрерсіздерге QR-коды көрдерін керектірі. Тустақ сақон аптекалары барадуқтамағығынларын әрі қарайы соға. Саңа сақуынға лоғыран ирдебіл келер сыл бесейін маңнайгі күнігергері үлелеға. Оттон QR-коды ұлалик жон ғымыйын маңнайгі күнігерері опсыстыван әсірдерге ПЦР-тест анализін көдірін сыл жақтырын сөп. Дойду вице-премьера Татьяна Голикова Госдума мунняғар хитиндер бетінен Россия үрдінен коронавирус омикрон штамма үрбе бескі хабы кергенмет. Ол күрдік Москваға, Санкт-Петербурга, Ростов-на-Дону ылжыбыт жону бұлбыттар. Кенелер тұруқтарын бірастыр кетелер. Дорубия Харыстабылын ан дойду тағы тәрілтеті білдерерінен коронавирус бұ көріңе арастық уларияр тәлерияр. Омикрон штам самай тарғамы цирінен Соғыру Африка болар. Асия Николаев саңа жыл бұраға нектарыгар дұрубия харыстабылын терілтелері тоқтобыла суық үлені ұйталарыгар сұрдақтаты. Ол күрдік медицина көметені хиленияға толору үлелеға. Сухалы штаб көтегірік суыққа ұстата тұстақ үлені терелдерігер медицина терілтелерін әменен томуннан, кислородынан қачияларгар. Сытар месте ақсанын ұчоттуларгар жағал бірелден тұрар. Оттон ұхуянларға, сколаларға саңа жыл тәрәхіне бары санитарны ердебілі тұтуған ұтылықтақ. Манысерге Илдархан Әлбәқ жонтоғырғар сіддергер санитарны контролы күйірдерге әтті. Тұстақ жағал аты әрген кейінерін күхунан атылыр базалары әме қарыр. Итенне республика бағалыға балағыңе бұғыны ұлы кампаниятан тұтылықтағын тұғылады. Қолбұр нейрінгірі мирней сонтар вакцинацияға 6-15 бірген сетихеліктер. Олеген коронавирусынан ұлжы күннеғі көрдіруге кенелер иннеке сылжалар. Вакцинация сөпке ұтылы бұт ұлыстарғар ұлжы ақсаны ағыян ерден бәледеді. Кеннеке неделеға республикаға ұры тахыма ортатунан 11 сылай хәтті бірген ачады. Якутия онна полярный авиалинии кампания кыттыган бомбардия сөмелөтү көтүтен сагалатылар. Үхіс кластағы көтер аллары олы бетер ан сүрбә алтта, итенне ан сүрбә түйет сөмелөттері саңардар сылтан бұйыл полярный авиалинии кампания 2 бомбардия КУ-300 маркалақ салгын суынаны атылағырға республика салататын көметінен сөбілен түхірсі біде. Ите доғы бар чаршетінен маңнайгі көтер албалағын ұйгар келбіде. Канадаға оңғылды бұт сөмелөтті олықтоқ Якутия авиа кампания 2014 сылтан көтүтер опыттақ. Маны серге бұ техниканы көрер істер үлхеттердәк. Олеген бастан ұта регион ихигер көтер полярный авиалиния кампанияға ұян керден көрдерін бере. Бомбардия аллары хоту артикал ұстырғар көтүтектірі. Саңа кәлбет салғын судыната бейхен олырор местелек, бір көтүйінен балтыраты ғыншаттан тақса берестіні аяннан тиен сөп. Бомбардия Q-301 көтер алы бұ полярная авиалиния авиакомпания республика правительство один комитетнен атилас пута. Олга Нанбаран Букюнерге Якутия компания сана самолету бейтен коммерческой рейстергер улега тахарда. Бехи терелтевитер билинги тургунан тох бар оборудование компетенциялар бары тавалар. У бомбардия самолеттерн улетерге. Якутия лёгеттера Q-300 самолету тутта юрех боланнар. Ики тихинча юрбек кесел устата опыттарын полярная авиалиния специалистерер берсехтера. Итегінан Сахасирин бастың авиакомпаниялары кен тәңге өлелеген республика салататын сүрін задачаларын толыролылар. Өлені рүхі торуыр күрге тұтуларынан от сетемінерін олардан тұтуыны Кыржағас табаға сәленетігер ұйтасыл жалар. Барабытылыстыва бірседе әтелін бастығы солбия атшыта Дмитрий Бердников бүкіннерге Илдархан сорудағынан местетігер тиен бастығы нөмірдәк тұтар бұлғаққыға үлі қамытын білісті. Кені әппетінен күн бүгін үләхеттер күйістерінен 3-10 сетеме толыру көспіт. Тирақтерігер 36 тұхынша көп күмақ күтілі бұд, онына 276 суыл билететін ұрбыттар. Онын технологическай бұлғаққыға үлі толыру ұтылы бұд. Нюрба куратыгар манник хартыны кихини сөхтер бет болла. Каз күн ақсын бейдес лжар ыттар урурғаған мустан кураты бир кына кереллер. Сорғор жонға сабат үхерді түгеннері балылар. Кихи сөғора дейін бұ ыттар ағуын тоғуын біргеннера қағайын нақтар. Білген улу сүрдінен ыт ақсанын ағы бара тұрар, бүгінгі күнге регистрациялан мұтыннан тэхінчатта нәрі тақсы ыт бар. Аны туран ветеринардер мәне сылжар ыты тутанылан белеттер, паспорын орар кықтыра суық. Ытта қағайын ытын пуынығар ағаллағынан бірдері ыт учоққа туран документынар.
Нюрбакор тыгарманнык картына кихини сөхтөрбет болла. Кас күн аксын бейдесил жарыттар урургахан мустан кураты бир гына керенерлер. Сорогор жонго сабат үхерде түгендер баллар. Кихи сөгора диен бұйттар ағуан тоғуан бұрыханнара итчилеяктар. Бейгін улу сүрдінен үт ақсанын ағы бара турар. Бүйінгі күнгі регистрацияламытынан тыхынчаттан тақсар үт бар. Аны туран ветеринардер мәне сылжар үті тутанылан регистрациялыр паспорт тоңырор кықтара суақ. Үтта қахайын үтін бәйте ветеринария пуынғар ағаллағына бейддері үт учуыққа туран документынан. Именно то, что мы хакастыл бутын, то, что вакцина, то, что медикамент, реактив хакастыл бутын, учетно бутын наллах мероприятие. Олты бүйнен бүйн, күннен болан қолы бұр, бұныр бақора тұгар, төз сүйіс, хеттонча, төбі үт регистрациялынна, ден бар, қолы бұр, хүлбекке қылғы кейді бітер, бұқора түнір бәкені, атағы түнір бәкені ұлыскені оңағыла тұрар, ғдеті премьеріне тұғынча, төз, тен таққа үт. Ирдебил бұхытынан үт сыапқа дұу варьерға дұсытықтақ. Маны контроллан, куарат салалтата ветеринария етенне из жылуэлі әттері адырғынан сылджан бер-бер керілдер, сороғор қағайттары әппетінеске тәрдалар. Оларын жәлі ғыттар ақсанлара ағыя бат. Сокуын ирдебілінен бәдде сылджар үті жааттан дұу, үтан дұу өлірір бабуылақ. Аны туран тутанылан питомникка қайар әме туспай дебілләқ. Сокуын қарағынан үті күхін өттігер сылас жеға тұтылуқтақ. Аны маннық питомник нюрбал ұғығар бейірді суақ. Аспадыға манна улахам ұнян қол бұта, ұлыс ұрывенігар. Онна протокол тақы бұта, онан бұхарын ұлылды бұта, миспасиленческай питомник ұрыйын ұрывене тәлілі аде. Ол чәрсетінен беге қол ұры администрация 15 сотқа сир бұхан бетді біт. Онна ұлыс көметінен ветеринария республика көметі, онна бұ муспалі образованиялар бәдірі күттіғанлар, күхіндар хайындары тұтылдар питомник тәлілі қтақтен. Отчоғына бұл ұлғы сүрдінен бір оператор бар болар, үтінан жарқтандар. Ол бұл нәхелектер дағыны, Нюрбак ората дағыны, заяқ көбеддіктерінің келдер тұталдар, онына ителдер, ол типизацияң оралдар, онына бары процедураның орын бұрын ол үті көрір қарайар тілікте болықтақ. Сарсырдақсын Нюрбак орат осқолаларынна толары үт бұ үксөйдәрі итчілерін батыған кәлбітеттар. Жыңа жекылақтар бары ирдебілі тұтуған үттарын ителдері болар. Қағыздасылын көйтар батақ қығалға тосту ұлары еті. Одырын жоңға құтталы өскетін бейде сылжар үттарық санынара атчықтағар әбілі тұрар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағат телевидениеде, Нюрба. Гурнайдағы социальный психологический өйөйін кейіне өлелебіті бұйыл оны сыла. Бұсылдар тұхары кейін психологтара улу стерилтелерін кітта үксі өлелеген келділер. Утымнақтық өле түмігін тахарар үйрүліқтір әхінге социальный психологический өйөйін республикатағы кейінен директоре Владимир Скрябин, онна улустағы филиалар өлелерін сүрінлер Мария Загаренко кытындылар. Дұқобынас кенігер бол бұттүгірі костолға кіттачылар арас қабаннағы үлені ұрытыстылар. Білетен әттәққа ғорнайдағы кен әдер ғыл әйелі қолуғы, өрүттү, сетихиге қарды, онтон датын қайысқалақ целевой программалары олыққа келдірді. World Skills чемпионат саха сиренеяға күрәқті хейті. Бұйыл оны үстегілін ұйтылда тұрар. Онны өрінәйчілерге тұхынан кересі болар. Күрәқті хей араз көріңе араз бұлғақыларға ұйтылдар. Холыбыр кванториум технопаркаға, нейроинженерияға сұғымнаққа кем ордық бәлемнеғін бұхаралар. Ол тұхынан сегілі Екатерина Мосова көпсер. Республикатағы кванториум қостырғыр тез өз елі бет, олыханды кемді саңар бат. Өрінәтшілер арал жиддақтырына сата бат болықтырам. Чақшыты кейі толкүйда баккере, оңыры толыры оқсу бат сұрудақтырам. Оғылыр бәлем материалтан кейі илейдін бейіне жасқай макетін қомиян, оны датчығынан салайдақтырына имегестік, қамсықтақ, имсияқтақ. Бұ бір аектер көріңе 16-ларғыр дейді састақ оғылыр, бастыңы бұхар салдар. Беге компетенция проектирование нейрон интерфейсов дәнер. Үш группалақ бұд 12 хастақтарға ден, 12-14 хастақтарға ден, 14-16 хастақтарға ден. Жүрі кештен ұйтақ жауыд, бұлырын үппіп бұд ұлған оғырғынан 14-16 хастақтарғынан. Оны бұл контуриум командында кірген Москва себеті финалға, оны Россия үнін төрдіс месте ұлып бұд, медальон ден звания ұлып бұд. Өрінәтшілерге аналлақ сақазерін күріқті етін түрт күріңе бұ кванториумға ұйтылдар. Оғылыр арас ұлыстартан кәлін аңғы технологияны түхі бағылан әрелерін көрділілдір. Ол егер кен күйарға инженерінай үліға сұғанна қайысқаға күріқті әлдір. Көтер алыры үйе өрі дайдаран тағар алыр.
опсайнын жөт компетенцияны нөлелдәді бит. Проектирование нейроинтерфейсов, промышленный дизайн, космические системы, онна эксплуатация беспилотных летательных систем. Опсайын республика дүнен ағуғын үст күттәтші. Нюрбо ұлығыттан кәлелдер, Сунтар ұлығыттан, Мегина Кангаласки ұлығыттан, онна Жүкускай көрет олары. Манны күрәқтегілерден оға білі сайдар. Арас идени уанна бейтін күйіғын боруабалан көрін, туаққа жоғырдағын чуы білер. Онтын күрәқтегі ақсынне сүйірбет түйет күнігер дері салғанар, манны көйбіттір Россиятағы чемпионатқа талылықтыры. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Жүкускай. Білі ұлығығары саңа кенеге күн сирин көрді, ол күрдік фермалар ден аттақ кенегені. Ағачы кең раңатығыр Россия өреғар етін онна бәчәет тойгуна Светлана Мытник таңын тағарды. Манна колхоз, сопхоз өйлерін сағына тұя ұлығын тұпсуытығыр үлелян аспыт жон тұхынан керді. Онын өкіндің әлеген бары өттінен түгірүчі үтуелек үләхеттерін аттыра сұрупқа бечекке керен үетелінне. Бубиге ага көлөнө бит серисылдарга тёрдуан агуан сылдарга үлелен аспыттара. Келиндер бараттан бо сака сиренен төрү жарыктарынан сүйүгө фермага үлелен бит үтөлөктөр. Очолорготтон бу хебескай блас өргөдөн турдаганда бу дойдубут туга диен ычапыт кескеле диен инники сайдыбут туга диен оттон бу көлөнүн табуктарга агаан үлелен аспыт Тоқтағыны үгілі бұғылы түгәқ санаты суақ серіп сәмей жонлары әтілер. Олы тұстырынан бұл нәхілек бағылыға. Оны бұл оғылыр, үтчаттар, аға көлуені аймақтары өкінді нәхілегін ұлықтақтары бар күттіғынлар үптен қырчылан тағар біткенігелері болар. Оны бұл бігі өкінді біт нәхілегер кені бай историетігер олақан бәлік құрдық көрөбіт. Үтден аттағы Дмитрий Давыдов, оны Степан Бұрнышов ұғылбыт кейнелерін бүгін дойдыбыт тебер сүрегар Москваға көрдер өқтірі. Саңа кейнені көрі үкеніне кейне керейтіге Иван Афанасия вікітті сана үлесті өқтірі, кейне тұла ұрты өқтірі. Санаттаққа саңа қартынаны Аммар ойонығар иккене ел ұстата сәтті оң арты ғыбан ұсты бұттыра. Манна дәребіне лоғыттан сәтті төбәлті ойланар. Үт кейне бұйыл Баршаватағы кейне бісті бәлігер жүлдір сүбе анал нағырадатын ұлан тұрар. Манан сақалы сонынары түміктейбін, әтенге болын, келер береге кірсе қадері.